Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Apaan ini ya di tangan gua? Kalau dari bau-baunya sih tai ayam ini. Tapi kayaknya bukan dah. Coba dah gua jilat. Tuh kan bener tai ayam. Untung gua keinjek. Siapa yang naruh tai ayam ini di tangan gua? Nyuci di mana ini ya? Iya, ke rumah kawak aja dah. Nyuci tangannya. Uk, auk. Apa wer? Lah, mata lu pada bengul begitu, Uk. Kayak abis nangis. Lu abis nangis, Uk. Nangis ngapa sih? Lah itu mata lu masih berlinang air mata. Gua abis nyangin bawang, wer. Goro udah lu. Ngapa sih emang mulanya? Cerita dong. Kita kan sahabat bagaikan sayur oyong, Uk. Nih, lu lihat, wer. Coba lu bayangin, wer. Kalau di barisan mayat anak-anak ini ada sanak saudara lu atau anak lu dibombardir. Hancur, wer, hati gua sehancur-hancurnya. Ma. Astagfirullahaladzim. Ma, tega bener sih Israel ya. Ma. Lah, tua-tua pakai bocah lu nangis sampai seg-segan begitu. Ngapa emang mulanya? Tuh lihat HP-nya kau, King. Iya tuh, HP jelek banget, pada retak, malahan dikaretin lagi. Dijual paling gocap itu. Buset, bukan itu, Ing. Tapi lihat videonya. Astagfirullah. Iya itu. Kejam bener deh Israel. Kagak ada rasa kemanusiaan sekali. Itu kan bocah, kotor kali matanya ya. Asli, kesel banget ini gue ya. Gue paranin juga kali ya sono. Mata lu, emang gampang banget lagi main paranin aja. Bantuan dari Indonesia aja belum pada masuk-masuk, baru nyampe perbatasan. Asli, jiwa jihad gue keluar ini, wer, Ing. Daripada gue jadi pengangguran di negara sendiri, mendingan gue ngikut perang biar bisa berguna buat umat. Daripada gue jadi sampah di negara sendiri. Iya, gue paham perasaan lu berdua. Gue juga ngerasain apa yang lu rasain. Tapi negara kita aja belum nyuruh, masa kita main perang aja ya? Yang bisa kita lakuin saat ini cuma berdoa sama donasi, Ing. Wah, gue punya ide. Gimana kalau kita keliling mintain ke warga sama ke ruko-ruko di daerah kita buat nyumbang ke Palestina? Nah, setuju gue itu. Nah, boleh tuh. Tapi bener kagak nih lu? Gue kagak yakin, Ing, kalau sama lu ntar yang ada duitnya lu tilep lagi. Astagfirullah, doer. Emang seina itu gue di mata lu? Ini buat di jalan Allah, wer. Biar gue kagak kawin-kawin dah kalau duitnya gue tilep buat depo. Oke, gue pegang omongan lu ya. Ya udah, kapan nih mulainya? Lah, sekarang boleh. Let's go, kawanku. Ya Allah, tega bener ya Israel. Gue sumpahin apa lu matinya serem-serem. Ya Allah, ini yang mayat bocah sampai baris. Keji bener dah Zionis. Gue sumpahin apa matinya kesel granat. Free Palestine, Free Palestine, Free Palestine. Mang, sumbangannya mang. Kagak ah, kagak yakin gue kalau sama lu, Ok. Apalagi ada toing. Ya, ntar yang ada duitnya abis lu depoin lagi. Astagfirullah, kalau kagak mau ngasih jangan nuduh, Mang. Udah yuk kita ke tempat lain aja. Buset, dia ngambek. Iya maaf, tapi gue lagi kagak punya duit ini berdua, Ing. Kalau kagak punya duit, kan masih punya tenaga, Mang. Kalau kagak punya tenaga, ya pakai doa. Kalau kagak bisa doa juga, modar aja lu, Mang, jadi hidup. Buset, tapi bener juga sih. Ya udah gue bantu tenaga aja ya. Gue ngikut keliling. Nah, gue demen nih. Ayo udah kita keliling. Free Palestine, Free Palestine, Free Palestine. Alhamdulillah terkumpul banyak, wer, Mang. Hasil kita mintain dana buat Palestina. Semoga berkah ini ya Allah. Ingat saudara-saudariku, kita bukannya kagak bisa berbuat apa-apa. Banyak yang bisa kita lakuin untuk membantu saudara kita di Palestina. Salah satunya yang paling ringan adalah doa. Karena Senjata yang paling ampuh umat Islam adalah doa, kawan-kawan. Bener, wer. Apalagi doa ditambah donasi juga. Beuh, mantap udah caranya. Tapi ingat, jangan asal donasi. Lihat tempat-tempat donasi yang benar-benar amanah dan terpercaya, agar donasi kita sampai pada tujuan. Bener itu, Ing. Sekarang kan banyak begal online. Begal online apaan, Den? Penipu online, Lai. Bilang aja penipu, pakai begal online segala. Biar keren, Lai. Kalau penipu, penipu aja, jangan dikeren-kerenin. Ntar penipunya GR. Udah, jangan pada berantem mulu kayak bocah lo jadinya. Udah, yuk kita setor dananya. Kemon.